Nii, siin on ka väike update selle arvuti kohta, millest siin vahepeal juttu oli. Olen selle natukene update'i teinud. Me nagu näha ei ole. Siis on näha, et uus protsessor on täiesti uus emaplaat. Protsessor on siis 1,7 GHz-ine. Mälu on 512 MB. Graafikakaart ja helikaart on jäetud samaks, nagu ka see algupärane kõvaketas siin. Lisatud on veel üks kõvaketas ja toiteplokk on välja vahetatud. Sellel oli Windows XP Professional vahepeal peal, aga tollega tekkisid mingid probleemid ja tuli peale tõmmata. Just paar minutit tagasi lõpetasin Windows XP peale installeerimise ja nagu näha, installeerimine oli täiesti edukas. Olen kohale toonud ka oma selle kassettlaadio ja VHS-i. Eks ma üritan kassettimängu see nädala vaatsi tööle saada ja nagu näha, on uus kell ka tekkinud siia. Ja kell ei ole kaugeltki mitte nii palju, nagu see näitab. Kell on natukene rohkem, natukene palju rohkem. Ja kui kell laua peal näitab, siis kell peaks olema praegu hoopis nii palju, nagu nüüd on. Nüüd on kell õige. Joo, on vahepeal patarei välja tõmmatud ja sellepärast oligi ta tühi seisis lihtsalt. Aga jah, nii, mis veel siin on? DVD-mänge jäi sama koha peale. Kõva kette pidi näik panema see üles ja tagur pidi sellepärast, et see juhe tahab natukene nibida siin mul. Ja väike helisüsteem ja nii. See ongi veel selle arvuti kohta.